Nan nunnak ah hin nannih te hi nan ruat ve dah maw ka thei lo. Kei cu ka nunnak ah hin ka ruat ṭheu ih, midang nunnak khalah hin ka ruat ṭheu ih, lungawi le aipuang in kan um ih, kan hlim, kan lam, kan nuam, kan ti rero laifang ah hin harsatnak le thinbangnak maw, beidongnak hi vuk tin a rung thleng ṭheu. Kanmah ih va tuah sual ruang khalah a si cuang lo, midang ih tuah sual ruang khalah a si cuang lo, ziangtitin si maw, thinharnak maw, beidongnak maw, harsatnak maw, kan poh ah hin a rung thleng ṭheu. Kan nunnak hi, aw, tu cu kan zia um thlang, sumpai lam siseh kan zia um thlang, inn le lo siseh kan zia um thlang, thiamnak lam khalah ka zir vivo thlang, harhdamnak lam khalah kan ṭha vivo, Pathian thluasuah kan dong vivo, kan ti laifang te ah khin, bum ti vek ih run thawimi ding vek rori khin, harsatnak maw, ziangmaw ruahsualnak khi kan nunnak ah khin thil harnak a rung thleng ṭheu. Thil buai kha, thil hnaihnok, kan thinlung le kan nunnak hnaihnok ding khi a rung thleng ṭheu. Cumi a rung thlen khal cu pakhat lawng hman a si lo. Voi tampi, thil tampi khi ruahnak khi voi le khat ah a rung thleng ṭheu ih mi tampi tla cun khai thil dangdang harsatnak, ruahnak, khat lam sinpi lo, khat lam sinpi lo, hi lam sinpi lo, sinpi lonak phunphun a rung thlengmi kha voi le khat ih tampi a rung thlen tikah minung tampi tla cu ziang ka ti ding, an thinhar in maw, an tlu maw, an aa maw, an thluah a mawl maw, phunphun tiang an thleng thei. Voikhat ah pakhat pa, mipa pakhat cu a mawtaw a feh lai ah a mawtaw tyre kha thli a pauh thluh. Mawtaw tyre thli a pauh thluh ih mawtaw ih kan feh lai ah Lalte hi mawtaw tuah thiam zet si ni hi. Mawtaw kan mawng ih kan mawtaw mawnmi thli a ke pakhat a kuai thli a yawh thluh hi cu vun ruat hnik ko la. Cuti thil thupi ciamco si lo. A thupi ko nain mawtaw ah khin spare ke a hlei pakhat kan keng ringring ih ruangah a thiam cun an vun tuah zozo, an vun fix ih khatin mawn theih mei. Asinain mawtaw ke kha pakhat lawng si lo ih mawn laifang ah pahnih a vung kuai le pahnih thli a vung yawh cun thinharnak vansang si. A bik takin highway mawtaw kan mawn le phe tla cun maw ruat aw la. Mawtaw ke pahnih kuai le thli nem lawng hman si lo. Highway na mawn lai ah na mawtaw ke pathum a rung siat cun mangbang beidong thlak ho ko. 911 maw, palik pawl maw ka kawh ding, insurance maw ka kawh ding, u le nau in kawh ding le hna an ṭuan thluh, rual le pi le hna an ṭuan thluh. Highway tla cu zit a kap te ah khan na um ding ih vung, vung, vung. Nai pakhat ah minutes, nai pakhat ah peng 70, 80, 60 nungin mawtaw vung, vung tlan a voi le khat ih harsatnak hi kan nun ih a phunphun a rung thlen cun tuar a har zet, buaithlak zet, a harsa lawlaw. Harsa ngaingai, zumtu kan nunnak ah khin kan duh vek khin thil khi a feh thei lo ṭheu. Thil a feh thei lo. Tu kannih sushi thil le ri lei ding ka hawl hmanah dawr pakhat ah ka va feh, restaurant ih ka feh um lo, Sam's Club ka va feh um lo, Costco ka va feh um lo, Saraka ka va feh um lo. A caan caan le nazi pakhat lawng rei ding khi pathum pali ka rei caan tampi. Thil hi zum vek le duhnak vek le ruahnak vek hin feh thei lo. Ni ka hun zoh ih, yatiru ka hun zoh ih, ni suak ṭha tuihsun cu ni eng thluh kan sushi kan khawng ṭha ding si hi kan ti. Kan nupa in het chan zing in an tuah ciamco, an ṭang an tuah ciamco. Leitu kha um hna. A thaizing kan tuahmi a hrek hnak hi tam kan hlon thluh lala. Kan zali zala lai kan hlon thluh. Thil hi maw kan ruah vek le kan duh dan vek le khi planning kan suai dan, kan sisin van dan vek in thil a feh thei lo. Tahṭhimnak pakhat ih a rak sim ṭheumi cu, tipi par ih lawng to lawng a fehmi pawl minung hrimhrim khi tisuar harsatnak thawn a tong aw lomi zohman um lo an ti. Tipi par ih um pawl khi tisuar thawn thinphang le bei thawn tong aw an si ringring, khami pah tlang in si an feh ṭheu an ti. Cuvek cu si kan nunnak khalah hin ဘဝရဲ့ မုန်တိုင်း an ti maw? Kawl ṭong cun kan nunnak ah hin harsatnak thlipi ruahpi hi voi le khat ah a rung thleng ih kanmah ih ziangtin hman ti theih nawn lo ding khop khin a rung thleng ṭheu. Thil pakhat te rung thlen khi cu a poi lo. Motor ke pakhat te lawng kuai vek men khi cu thlen duh a thei men. Asinain pahnih pathum a hung kuai ahcun kan nunnak hi pahnih pathum thil a rung thlen ahcun harsa ngai si. Cumi cu si, Peter in zumtu pawl hnen ih ca a kuat tikah, cang 6-nak khi vun zoh awla maw? Nan Bible kha rak kau awla, tuian cu Bible sung kan zoh tam ding. Bung 1 cang 6-nak khi zoh awla, nan lungawi uh, harsatnak a phunphun nan ton hi ruangah caan tawite sung riahsia in um hman uhla, harsatnak phunphun kan ton tikah riahsia in kan um. A hmaan si, cumi cu ngaingai tein bei a vung dong. Harsatnak phunphun a ti maw? Harsatnak dang tete kan tonmi cio. Harsatnak kan vun thlen tikah kan bei a vung dong ṭheu. Asinain Peter cu nan lungawi uh, tiah in ti. Harsatnak kan ton caan, zumtu pawl harsatnak voi le khat ih kan nunnak hi hmailam kan hun zoh tikah maw harsa. Harsatnak kan vun ton caan ih kan ruah dingmi le kan zoh ding le kan theih ṭulmi thil panga tuizan ah kan zaten thil panga kan zaten ruah khawm ding ka duh. Harsatnak kan ton caan ah. Knoxville kan um lai ah kan rualpa Muslim a si. A nupi khan cancer, Rahim nupi kha dot cun a thei ding ih cancer nei si. A nau in cancer a rak thei lo. A hngawng ah pathum, bol pathum hrawng a rung um ih Knoxville, America na thlen khan an zoh tir ih na nau in cancer tiah an sim ih a luar hlan ah cun a vak rero ih ṭong rero ṭheu ih khatin, biakinn ah tla rak khawm ve ṭheu ih evangelist kan kawhmi le ṭhenkhat pawl in thla tla an camsak ih, asinain anih kha Pathian zum lotu a si ih, anmah ih biaknak lam ih Pathian kha cu zum ih khatin a thi tiang maw? A harsat dan hi cu natsuaknak an pe ih, natsuaknak hmanah a sang bik, cu hmanah mum khat lawng si lo, tam thei bik in an pe. A cancer a taksa ih nami khan na thei lo ding an pe, asinain cumi natsuaknak sang bik si khan a neh nawn. A nau in cancer cun a taksa cu ei vivo ih, kei tla cu ka zoh ngam lo, an pa in in simmi cu kha kan hung ve, nangmah na tel maw dot ka thei, kan hung ve ah khan an pa ih relmi cu a taksa khat lam cu a ke a hnuai lam maw a ei thluh zo ti. Ai rel sun zan ai rel. Cuvek harsatnak kan bawah ah a cancer tengteng lo hman, thil dang harsatnak hman a rung thlen tikah ziangtin ha ke zumtu pawl in kan ruah ta. Kachin pa pakhat patuak ṭha ngaingai si, Methodist sizungpi ah kan tong aw ih ṭong let ding ka vung feh ah khan a nupi khal in naute fate pakhat a nei. Fate tla cu a thla lawng si fang lo. A thisen ah nih, a thisen cancer si. Cumi cancer damnak dingah cun sibawi pawl in na damnak dingah an ti maw? Na dam theinak ding, a kuh theinak cancer si in khan kuh nawn, kuh thotho in a dang a ṭulmi cu cang thei si le ti. Nangmah ih thlik, thling thawi a kaihmi minung ih a thling kha hitawk thlik sung ih a ti kha kan la ding ih, na hnenah kan lo thun ding ih, kum khat sung a leng suak lo inn ah na um ding ih, naute suak pek vek khin maw inn ah na uam aw ding ih, cuti a ṭhang vivo ding, cumi lawngin na cancer hi na dam thei men tiah an ti. Cumi lo cu lamzin um lo ti. Cutikah amah thawi kaihmi hitawk thlik sung ih, ruh sung ih thlik maw lak ding cun kan an hawl ih, a naupa Malaysia um kha zamrang thei tawp in cah sibawi pawl in, hitawk sibawi pawl in a ra thleng. An la, a naupa ih thlik cu an la ih, a thlik ti cu a thlik, a thling khi maw? Khimi khi an la ih, an dawt ko. Asinain a dam cuang lo, thi thotho. Ti duhsan cu kan nunnak ah harsatnak tawpkhawk kan ruah thei nawn lo cin a rung thlen tikah zumtu in ziangtin kan tuah. Harsatnak kan ton caan ih kan theih ṭulmi le ruah dingmi thil panga tawite kan vun zoh khawm ding aw. Mi cu kan zate hrangah a thupi tuk lawmmam in ka thei. A pakhatnak ah cun harsatnak kan vun ton caan ah kan ruah dingmi, keimah ihsi thawk in kan vun ruah ṭheu dingmi cu hi harsatnak hi a langte lawng a si timi kha kan ruah dingmi a si. A langte lawng ti kan ruah dingmi a si. Cumi cu si lo cu Malaysia um pawl nan ruah deuhmi bik tio. Kawlram ihsin Malaysia an va fehnak san khi Malaysia um ta ding an feh lo ko. America lo le Australia lo le ramdang feh ding mio in si cu Malaysia in va feh thluh khi. Harsa makter an va tong Malaysia lakah, Malaysia ram ah khin. Kannih nupa cu kan tong lo i kan thei, nannih tla cu nan tong i nan thei ding. Ziang vek tluk in harsa, ṭong thiam lo, mawṭaw theih thiam lo, ID nei lo, harsa lak maw khinah. Mi that e, suksa e, mi damiah e, bang ia. Nante tla cu na tlan ciamco an lo ti si lo so. Tio. Damiah vansang lakah harsa bangbang tawk khawng. Beidong maw? Thawnginn ah an ti sukso ah. Asinain an thinlung ih ummi cu UN card nei zo pawl cu hi cu a langte lawng si ti si an ruah ve ding. Hi ngah lak khin an cah ve zet ding cu. Cuvekin kannih zumtu kan nunnak ih harsatnak ziangvek a rung thlen khal asile a langte in leilung tlunah kan um si timi hi kan ruah dingmi si tiah Peter in tuiah thazaang in pe. Peter cakuat 1, a fate 1, bung 1 cang 1nak hi a run dami cu, raltlan bangin ṭhendarh awmi Pathian ih hrilmi pawl tiah a zumtu pawl kha in ko. Raltlan bangin a ti. Kannih Kawlram tla Malaysia lam le India lam kan feh ahcun hi lam ra ding ih raltlan vek pungsan ih va rel kan si lo, ti awk maw? Kannih tla kan inn hmun ngaingai cu vanram a si cu. Leilung tlunah hin raltlan vek pawl bangin kan um men ko. Raltlan kan si cu ngaingai te a rei lo ding. Cun kan nunnak harsatnak a rung thlengmi hi a rei lo ding hi cu a langte lawng, raltlan vek ih ka umnak hmun te lawng a si ti khi kan thinlung ah kan ruat kei uh tiah Peter in in sim duh. Peter cakuat pakhatnak a tumpi 2 a fate 11 ihsin 12 tiang kan zoh asile, ka duhdawtmi ka rual le tla, hi leilung tlunah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si. Bible in simmi aw kho. Kannih cu leilung tlunah hi um ta ding vekin leilung tlun thil le ri ṭha ṭha hi neih kan tum cia. Neih thei cun ṭha ko e. Million dollar tla neih cun cang thei, neih thei thluh ding. Kan neih thei dingmi pawl kan vun ṭuat ahcun nuam kan ti zet nain harsatnak a rung thlen tikah nuam kan ti nawn lo. Khati ding si lo a ti. Harsatnak nan vun ton tikah Peter in simmi cu hi leilung tlunah hin rei kan um cuang lo ding, a langte lawng. Jesuh Khrih a rung ṭum tikah van ah nan nuam in ka um leh ding si ti ruahsannak kha nan nei ṭul. Khami kha nan theih ringring ṭul tiah in ti. Sushi kan lik phah lai ah million dollar pauh hnik sehla cu tiah cepoh in maw an thu dah sehla nain cepoh in million dollar pauh sehla mah nu nan inn man ka lo peksak thluh ding ka ti. A zamrang in va ṭhu zo ti au nasa, zamrang in million ticket va lei zo la inn man in peksak thluh ding ah cun ti au zo ve lo cu. Leilung tlun mi pawl ka ti duhsan cu kan ruahsannak, kan hlimnak hi leitlun thil le ri ngah ding le vei ding kan vun ruah lawngah hin kan hlim a si lo. Pathian ih in sim duhmi cu vancung ram nan inn hmun kumkhua nomnak a siat thei lo dingmi um nan si ruangah lungawi sawn in timi si ngaingai te cu. Cumi cu si harsatnak kan vun ton cang, ziangvek inn ṭha vun lei khal sehla, sumpai ziangvek in vun nei khal sisehla, na ngamnak ngai khanah um lo aw kho. Kan bo ah harsatnak thleng thotho. Cumi hna kan ruah dingmi cu leilung tlun kan um sung hi a langte lawng si. Bawipa hnenah kumkhua in nung dingmi kan si ti kha kan ruah ṭul tiah pakhatnak maw a langte ummi kan si. A pahnihnak ah cun mangbang beidong tawpkhawk kan thlen tikah kan ruah dingmi cu a nungmi ruahsannak in nung kan si ti kha Pathian in theihter si. Harsatnak kan ton tikah khan kan ruah dingmi cu kannih cu leilung tlunah hin a nungmi ruahsannak thawi um kan si tiah. A nungmi ruahsannak timi cu ziang si ti le, ruahsannak kan neihmi hi lolak a thimi si lo. Ruahsannak kan neihmi khai kan ruahsannak kan hope, kan ruahsannak kumkhua in a nung. Jesuh Khrih kha kan ruahsannak si, cuih Jesuh Khrih thawn kumkhua nung ding kan si ruangah kha kha ruahsannak, a nungmi ruahsannak thawi nungmi kan si. Mu le mal nei lo ih ruahsannak nei lo nungmi kan si lo ti duhnak san si cu. Zumlotu pawl cun annih an ruahsannak an nei lo pi. An ruahsannak thil ṭha na tuah lawlaw, na thih hnuah minung ah na ra cang ṭha sal thei ti ruahnak nei pawl an um. A si lo, kannih cu thil ṭha na tuah ruangah minung ah na cang sal ih khatin kum tampi na suak, na thi, na suak sal, na thi, na suak sal tiin a ummi si lo. Thil ṭha na tuah ruangah a si lo. Jesuh Khrih ih a thisen ih ruangah kannih cu kumkhua in amah thawn nung tlang ding kan si ti a nungmi ruahsannak neitu kan si ruangah kan lungawi dingmi si tiah i ti. Harsatnak kan tong tikah Peter cakuat pakhat tute kan siarmi ah khan fate 3 ihsin 5 tiangah kan zoh si le, Jesuh Khrih cu thihnak in a thoter ih nunnak thar in pe zo a ti. Curuangah a nungmi ruahsannak in kan khat. Jesuh Khrih zumtu ngaingai na si ahcun na ruahsannak hi a thi theimi leilung tlunah ruahsannak na nei lo. Na ruahsannak, ka ruahsannak hi a nungmi ruahsannak a si. A nungmi ruahsannak a neitu kan si ti hi thazaang la dingah Peter in duhsakmi si. A pathumnak ah harsatnak kan vun ton tik ih kan ruah dingmi cu siat thei nawn lomi sunlawinak ih nung dingah Pathian in rundam zomi kan si. Nang le kei a siat thei nawn lomi ih nung dingin Pathian rundam zo na si. Na siat thei nawn lo nang. Nang le kei kan siat thei nawn lo, Pathian ih zumtu kan si ruangah. Kan taksa cu a vung dam lo ko ding e. Thi theimi kan si. Asinain kan thlarau cu kumkhua nung. Kan taksa kha nung sal in Pathian ih rundamnak in pekmi hi kan thlarau hrang lawng si, kan taksa hrang tel thotho. Thinlung le taksa thlarau damnak kan timi hi Jesuh Khrih a rung ṭum tikah cun nang le kei cu kan thlarau thawn kan taksa thawn kumkhua rundamnak thleng ding kan si. Cumi ruahsannak in nung kan si, tiah in ti. A siat thei nawn lomi sunlawinak in nung dingah Pathian ih rundammi kan si lo ti kha harsatnak nan ton tikah khan ruat uh, tiah Peter in ti. Peter cakuat pakhat, tumpi 1, a fate 4nak ah Pathian a minung pawl hrangih a retmi ro cu co dingah hngakhlap in kan um. Pathian ih kan hrangih a retmi ro co dingah hngakhlap in kan um. Cuih ro cu nan hrangah vancung ah a lo retsak ih a siat thei lomi, zohman ih ruk thei lomi, a ziam thei lomi an si. Minung hi leilung tlun kan nun sung ih kan beiseimi hi a siat theimi, a ziam theimi, an lakmi, in ruksak theimi le a siat theimi lawnglawng hi beiseinak le ruahsannak hi kan nei ṭheu. Ngaingai tein himi pawl hi kan ro a si lo. Kan dungh lai ka sim zang kha. Life insurance nei pawl ro co duh ah nupi pasal an that aw si lo maw? Minung tam fate tla nu le pa tla an that. Tunah hi leilung tlun minung tampi an nu le pa an fale hman hi, life insurance ka nei, ro ka nei si, sumpai nei ti hman an sim ngam lo khawp in khin an um. Asinain Bawipa Jesuh Khrih zumtu hrangah kan ih ro co dingmi cu van ah a siat thei lomi si. Asile a siat thei lomi van ih Pathian ih a retmi ro cotu dingah Pathian ih ziang ruang kan ih in tuah ti sile kanmah kha a siat thei nawn lo dingmi kan si ruangah a si. A siat thei nawn lo dingmi ih in rundam zo ih ruangah a siat thei nawn lomi ro in peknak san si. Kannih hi a siat thei laimi sisehla cu, hi leilung tlun ih kan kumkhua umnak ding a siat theinak hmun sisehla, Pathian a siat thei lomi van ah ro in pe lo ding. Pathian a siat thei lomi van ih ro in peknak san cu kan taksa, kan thlarau siat thei lo dingin, siat thei lomi sunlawinak thawn in tlen zo, in rundam zo ruangah a si. Cumi cu harsatnak kan vun ton tikah kan ruah dingmi a si, tiah America tu tiang ka um ih citizen ka nei hrih lo. Voi tampi cu ka thin a har. Mi bangin Thuthang ṭha phuang in suksa ka vak duh ve ko nain ka vak thei lo. Ramleng ka kan thei lo, citizen kei ka nei lo. Voi tampi cu ka vun ruah cu ka thin a har ṭheu nain, asinain hi number pathumnak ih ka vun ruat sal ṭheu. Aw, Pathian in a siat thei lomi citizen pek zomi ka si. Khuitawk ih ka um khal asile ka hrangah ka nunnak ngaingai cu, ka umnak ngaingai cu Pathian hnen lawngah a si. Hi cu a langte ka umnak men si. Poi lo e. Thazaang khi ka vun la sal ṭheu. kan bo ah harsatnak kan vun tonmi a phunphun kan vun ton tikah, nang le kei hi Bawipa in a siat thei lomi sunlawinak thawn in lei zomi minung kan si ti kha thazaang kan lak ka duh. A siat theimi leilung tlun thil le ri pawl hnakin a siat thei lomi kan nunnak kha Pathian in a khek sawnmi a si. A palinak ah, harsatnak kan ton tikah kan ruah dingmi le kan theih ṭulmi cu zumnak dik le a thiangmi kan neih theinak dingah Pathian in hitin in hniksakmi si, tiah Cathianghlim in in sim. Zumnak dik le hngetkhoh kan neih theinak dingah Peter cakuat pakhatnak tumpi 1 fate 7 kan zoh asile, ziangahtile hi harsatnak nan tuahmi cu nan zumnak a ngai maw ngai lo ti theihnak dingah a si. Pathian zumnak rinsannak ngaingai kan nei maw nei lo ti theihnak dingah a si, tiah Cathianghlim in in ti. Thupi zet lo khawhmi, a siat theimi sui hman meisa in hniksak a si ṭheu. Curuangah cubangtukin sui hnak ih a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si si. Kan rinnak, kan zumnak hngetkhoh sinsin ih a sit vivo theinak dingah, Baal zumnak dik lo, Baal kop zianghman um lonak dingah Pathian in hniksak ih amah kan pan sinsin theinak dingah kha hiti harsatnak kan tuarmi si, kan ton ṭheumi si. Senpiangpa Hun Mang kha himi Bible bung cang ka siar lai ah, kan khua ih Senpiangpa, kan nauhak lai ih soser si cu, thir khi rawh vang thluh ih, rawh vang thluh sin sau, thir sau pawl tan tang tang sut ciamco ih, khai thir ih komh ih thir siam maw kha ṭek thluh, zohman kan tham ngam lo aw khaw. Cusin tidai ah cur rawh a vun hnim ih dai. Tawkfang in laksa rawh lala, ṭhuat. Khati duhtawk te a rawhmi thir khi cu a hak ngai, a hak ngai, sit lawlaw. Khati vek kha si. Khai thir sit vek zet ih kan can thei, kan zumnak a can ih hngetkhoh theinak dingah harsatnak dang tete kha kan taksa, kan nunnak ih rung thlengmi si. Cumi rung thlen tikah Bawipa kan ti, Pathian hnenah kan pan ih kan au ih kan dil ih Pathian kan hnenah kan ṭang ih kan zumnak cak deuh deuh. Cumi kan zumnak a sit le caknak dingah Pathian in hniksakmi si, tiah hinah Cathianghlim in in sim. Leilung tlun sui le ngun le thil le ri hnakin kan zumnak hi a thupi tuk ih ruangah zumnak kan cah vivo ding hi Pathian in in duhsakmi si, in duh zetmi si. Kan nunnak ih a thupimi bik cu ziangvek harsatnak kan tong timi a thupimi si lo. Harsatnak si hnu cu harsatnak si. Asinain khai harsatnak kan tonmi kha ziangtin ha kan ti timi hi a thupi zetmi si. Nang le kei zumtu in harsatnak kan tonmi hi ziangtin kan tuah timi khi, harsatnak kan ton tikah zumnak lamah cak sinsin maw kan feh sawn, asilole dung kan tolh sinsin ih kan tlasia vivo sawn maw si timi kha thupi zet. Paisa in dai ti um cuang hlah ti duhdui hmang ciamco. Ṭhenkhat in caan caan an ṭong. Khati ding si lo. Harsatnak kan thlen, kan dai awk lo le vei kan ti si le hmai Pathian le thla kan cam in Pathian kan pan vivo sawn ding. Kan nunnak thil harsa kan ti thei lo mi seh Pathian hnen thla kan cam ih kan pan vivo sawn ding ih kan nauso vivo seh Satan lamah kan pan vivo, Satan lamah kan pan vivo si. Khakha Bible Cathianghlim in ti duhsan sawnmi si lo. Harsatnak nan ton tikah Pathian hnenah thla nan cam ding. Ziangvek harsatnak nan tong, sumpai neih lonak maw, asilole harsatnak phun dangdang maw, ziangvek harsatnak nan tong timi kha a thupimi si lo, tiah Bible in ti. A thupimi sawn cu nan zumnak ṭhanso theinak ding ih khai harsatnak Pathian hnen ih hlan ih ke nan kar ding kha a thupi ngaingai cu si, tiah a ti. A netabik ah harsatnak kan ton tikah zumtu pawl ih kan ruah dingmi cu ziang si, kannih cu Pathian in a maksakmi, a sunglawimi lungawinak ih khahtermi kan si. Lungawinak ih khahtermi kan si cu ngaingai te kannih hi maw? A maksakmi, a sunglawimi lungawinak thawn khatmi kan si. Kan thei aw lo ṭheu cu, cumi cu si. A thei awtu pawl hi nan hmang aw thiam. Na taksa sung na nunnak ih a ummi na theih si na hmang thiam. Ngaingai te cun Jesuh Khrih zumnak ih ruangah kannih kan nunnak hi a sunglawimi lungawinak ih khah cangmi kan si. Kan thei lo ṭheu, kan phun cia, har thinhar kan um cio ah ṭheu cu ngaingai tein ka rel ṭheumi cu minung hin thiamnak hi, minung hin tampi thiamnak phunphun an neimi um, hmang thiam lo kan um, ka ti ve a si. Kan sung ih um hi kan thei hi a ṭha. Tuihsun ah nang le kei Jesuh Khrih kan pom hnuah kan sung ih a ummi cu ziang si ti le a sunglawimi lungawinak a ummi si. Khai lungawinak kha kan saksuak thupi zet. Pathian in khai a sunglawimi lungawinak kan nunnak ah kha in khahter zomi ngaingai te kan si. Cutikah Piter cakuat 1, tumpi 1, fate 8nak ah, amah nan hmu dah lo nain nan duhdawt. A simi cu Pathian Jesuh Khrih maw? Nan hmu dah lo nain nan duhdawt. Nan hmu lo nain nan zum. Kan hmu lo nain kan zum. Kan hmu lo nain kan duhdawt. Curuangah kaa ih sim theih lomi, a maksakmi le a sunglawimi lungawinak nan nei. Nan nei in ti aw kho. Hmailam ah nan nei ding in tinak si lo. Tunah a sunglawimi lungawinak maksak nan nei si, tiah Ca Thianghlim in in ti. Curuangah harsatnak kan vun ton tikah, ziang ruangah harsatnak kan tong ti asile, Pathian in kan sungih a sunglawimi lungawinak in khahtermi kha a thei maw thei lo tiah in theihter sal duhmi a si. Curuangah harsatnak kan ton tikah kan nunnak ah hin Bawipa zoh ih lungawi uh, tiah Piter ih in sim vek ih lungawi thiam ih zumnak ah hechet ti ke kan kalsak thei ve awknak dingah harsatnak kan tonmi hi ziangtin kan tuah timi kha kan ih zumtu hnenah thupi ngaingai. Curuangah tuihsun caan ah tuih hlanah harsatnak kan ton tikah phun dangdang in khai harsatnak kha kan rak ṭungpian maw, kan rak vei tla si, tuah tla si thei. Asinain tuizan ihsi thawkin harsatnak kan ton tikah kan zumnak ṭhanso theinak harsatnak kan ton tikah Pathian hnenah thla kan cam kei uh. Bawipa in lamzin in hon sak ding, sangka in hon sak ding. Tuih harsatnak kan tonmi hi kumkhua kan ton dingmi si lo, a langte lawng si. Curuangah nan lungawi uh, ti ih Piter ih ti bangin a langte lawng kan ton dingmi harsatnak si ruangah lungawi um in Bawipa hnenah kan pan ding ih Pathian hnen thla kan cam ding ih, cuticun kan zumnak ṭhanso vivo theinak dingah Pathian duhdan thawn ke kar in harsatnak kan tonmi cu, kan sual vivo ke Bawipa ih cahnak thawn netabik ah Jesuh Khrih rung thleng tikah a siat thei lomi nun ah nang le kei thleng a si. Cucu kan zate thazaang pek awk duh a si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak.